Igo Silvanus Osoro, gose Chief Whip, omo-MP bw'ecounty omo-MP o South Mugirango ase rituko riaye ase ecounty ya Nyamira, nanyare koba kagokwanera igoro y'embura enyinge egendererete gotwa naboigo baria babete koba bakobwateranigwe ase amoyo ataikeranetwe. Ase rituko ria rero nanyare goteba buna abakagerwa ngochia bare goikigwa ase ekegambero rituko ria Monday. Maneno ya mbolea ya top dressing ambayo ime imeanza, si hiyo ndio tulikuwa tunasema? Because kulikuwa na shida kidogo wakati tulikuwa na ile mbolea ya kwanza ya kupanda, kulikuwa na shida kidogo ambapo cartels walileta mbolea mbaya. Hao cartels ambao walileta mbolea mbaya watapelekwa kotini Monday wote. Alafu hii mbolea ya top dressing ambayo imeanza kutembea na kuletwa, tumesema ya kwamba tutaleta mpaka kwa hii center. Mheshimiwa wa hapa amesema atatafuta center ya karibu hapa tuletee watu mbolea ya top dressing. Na ama namna gani? Si nyinyi mnataka mbolea? Na pia wamenieleza ya kwamba wakati huu bei ya mahindi imeshuka kidogo. Ilikuwa 200 ile wakati ingine, saa hii imefika 100. Sisi wakulima tunaumia, lakini hakuna shida, gharama ya maisha imeshuka. Tunaambia Mheshimiwa Rais aendelee kujikaza namna hiyo, lakini pia hii weather ni mbaya, mvua imenyesha sana, na tunataka kuhakikishia wananchi ya kwamba kama serikali kuu pesa imewekwa ya mitigation ya emergency. Hii kaunti ya Nyamira itapata pesa nyingi sana za emergency ya hii maneno. Mutafute governor na viongozi. Nimeona majority leader yuko hapa. Igo mutaete toete president iga acha kore kanisa eri mwan confuse yake ekiagera mbate egento mwan confuse eri maete omwana ominto narotire naga oteba ng'a eh, barenga banchete baba naende mwemokia okoboko igoro bono gaki gaye mama agoteba gang'ise koreta Ruto iga araserigwe kweri kweri. Aya mbarenga mwanchete Ruto karang'ore iga bono baba ense nabere gose bono baminto gaki omwana oria ominto Rene enamotebia anya gocha onya gokwana nainwe. Onye nacha iga nyamira nanyora ng'a ninwe mokorera, mwateba ng'a obongo gose ng'aki mwateba ng'a mboiyekire buya, okoba ye esukuru, bono inche nakumia ng'a igo bono naintwe mboiyekire buya okoba ye nursery school ekiagera ebe ere bobe. Tosabere chikaunti chiaito chia Kisii na Nyamira, Nyasaye atoe abarai abaya. Lakini ekeombe twachakire rero y'abarai aba, Na omoraai onde bwensi nabe ekiama kende gionsi. Torigie abageni bakere, buna togokora korwa igaa ewiki ende etore kitutu masaba, ewiki eria ende etokore bomachoge borabu, gusii enkima etokoagacha chikanisa. Torigie chibesa toagache chikanisa buna ebuku egototebia. Mwancheranie tokore egasi amo? Naende ntori gochari kiama, ntori gochari kiama. Omweshimiwa oria nagocha igaa ooni chinyanya chiaye chi'omogaka Raila. Na inche nacha igaa, naone chinyanya chiane chi'omogaka Ruto. Gose abana baminto, totari korwana, totari goetana, orue chibesa chiaye, na inwe ninwe abagori, morigererie chinyanya ne chiango chintobu. Mokorora ne chiabosoro chintobu, mochigore. Mokorora ne chionde chintobu, mochigore. Gose bono baminto gaki, mopime buya, mwancha siasa y'omonu etabwati magenderero, mwancha siasa y'ebitina. Mwancha siasa ebwate obobe. Abarai baino baria bakobaika ang'e, nainwe mwabaika ang'e. Mokoba abanto motari goika barabwo. Boigo mwanche.